Aengx daaih Ging-Sou daaih mv yiem haaix ndau go, daaih duqv a'hmuangx wuov, yiem duqv a'hmaaix hmuangx oc, a'hmaaix hmuangx, tov zuiz a'hmaaix hmuangx. Liuz mbuo longc zuqc hnangv nor mingh, mv nzunc hnoi mbuo daaih hnangv nor longc aqv oc. Thứ tư wuov muonz caux wuov thứ sáu naaiv muonz naaiv mbuo hoqc Ging-Sou aqv oc, mbuo daaih longc mv deix ziangh hoc aqv. Cuotv mingh wuov deix naaiv mangc gaax mbuo mingh caux haaix guanh mienh zoux haaix nyungc. Yie nor yie nyei hnyouv naaic yie hnamv jangv nyei, yie oix bun ndo wuov meih mbuo jiu tong yietc norm dorngx maaih deix, norm dorngx maaih deix liuz aeqv, meih mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei jauv naaic se ninh njaaux nyei jauv ninh hnangv haaix nor, doix nyei fai maiv doix. Ninh mbuo gorngv nyei se zuqc Ging-Sou nyei waac fai maiv zuqc oc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh aac, ih muonz mbuo aengx duqv maaih kuv ziangh hoc daaih, mbuo juangc jienv hoqc naaiv Ko^lin^to Ging-Sou mbuo. Yie an jienv wuov YouTube wuov yietc kang jiex kang nyei liuz, ih muonz naaiv mbuo aengx hoqc taux wuov daaih yiem naaiv da'cietv zaang nyei Ging-Sou yiem wuov 17 wuov yiemc mingh. Ninh gorngv nyei jauv se maaih deix se yaac haih norm dorngx naaiv, mv deix dorngx naaiv ninh se gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix nor oc. Sienx Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix nor yiem. Laeh mbuo ih muonz mbuo aengx duqv maaih ziangh hoc daaih naaiv hoqc taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Yie hnamv jienv gorngv ndo wuov mbuo haaix muonz hoqc Ging-Sou naaic mbuo maaih diuh nzung. Liuz mv baac jiez gorn baaux diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Hnangv nor nor, ih muonz mbuo longc deix ziangh hoc baaux diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Meih mbuo maaih nzung nor koi daaih caux jienv baaux oc. Yiem wuov 78 wuov diuh nzung mbuo baaux genx nyei zuoqc nyei wuov. 78 oc. 78 wuov diuh nzung wuov, mbuo baaux zuoqc nyei diuh nzung naaiv. Hnamv daaih mbuo hiuv duqv ninh nyei pou longx nyei yaac kuh baaux nyei oc. Gorngv yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev mienh, baamh mienh, baamh gen mienh. Naaiv mbuo daaih mbuo juangc jienv baaux mv diuh nzung ceng mbuo Ziouv liuz mbuo daaih hoqc Ging-Sou mingh oc. Meih gunv caux jienv baaux oc, caux jienv baaux daaih oc, mbuo lomh nzoih baaux oc. Mbuo baaux ceng mbuo nyei Ziouv liuz mbuo daaih daux gaux, daux gaux liuz mbuo hoqc jienv Ging-Sou borqv jienv mingh. Mbuo juangc jienv baaux naaiv diuh nzung oc. Yietc, i, buo. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaaix jiex nyei mbuox, dongh Ziouv Yesu. Yesu sienx ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv nziaamv bun mbuo duqv njoux, njoux Ziouv Yesu hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Zuotc liuz naaiv Ziouv Yesu, maaih maaiz mienh haih nzauh duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv ganh laengz daaih dingc yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei ndoqc dauh Dorn, baix njiec daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv haic weic Ziouv njiec daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv. Dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih gunv bungx hnyouv Yesu. Youh Ziouv Yesu, yie a'hneiv ceng meih. A'hneiv ceng mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux liuz mbuo borqv jienv mbuo nyei Ging-Sou mingh oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ceng haic yie mbuo nyei Ziouv. Ih muonz aengx bun yie mbuo maaih kuv ziangh hoc gapv jienv doic yiem naaiv nduov wuov phone fai yiem naaiv điện thoại duqv hoqc hiuv taux Ziouv nyei zien leiz, yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, yiem naaiv Ko^lin^to nyei fienx, yie mbuo duqv hoqc jienv daaih taux naaiv da'cietv zaang. Ih zanc yie mbuo hoqc taux 17 wuov yiemc mingh, borqv jienv mingh nzengc naaiv zaang. Ih muonz yie mbuo nyei mauv yie mbuo oix hoqc taux nzengc naaiv zaang Ging-Sou mingh. Ziouv aah, norm ziangh hoc yie mbuo se yietc zungv zuiz-mienh. Tov Ziouv guangc nzengc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo baamh mienh hnamv nyei sic zoux nyei jauv maiv horpc Ziouv deix. Yie mbuo baamh mienh haih goiv za'eix zoux waaic Ziouv nyei waac, zoux waaic Ziouv nyei mbuox, yietc zungv nyei tov Ziouv tengx yie mbuo guangc nzengc, tengx yie mbuo zorqv nqoi. Norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh yiem jienv Ziouv nyei bou, dorh jienv Ziouv nyei bou, taan naaiv deix Ziouv nyei waac bun yie mbuo laanh haih orn laanh nyei hnyouv, weic tengx yie mbuo maaih qaqv sienx wuonv Ziouv meih, yaac bun yie mbuo maaih qaqv hnangv nor yiem seix zaangc haih zoux horpc meih Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux horpc Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv tengx jienv deix zungv mienh muoz yiem jienv naaiv muangx Ziouv nyei waac, yaac caux jienv yiem naaiv gorngv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh caux jienv yie mbuo yietc zungv dauh dauh dongh yiem, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, dorh yie mbuo maaih cong-mengh, maaih Ziouv nyei Singx Lingh dorh njaaux yie mbuo, zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv naaiv deix Ziouv nyei waac longx nyei. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv norm ziangh hoc. Tov Ziouv taux ganh caux yie mbuo dongh yiem, tengx jienv yie mbuo yiem naaiv hoqc mv deix Ziouv nyei waac. Yie mbuo fungx bun Ziouv tengx. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haaix dauh nyei waac mv koi, mv haih guon nor, guon jienv deix oc, guon jienv deix mbuo gorngv waac, oix gorngv waac nyei wuov deix wuov. Mangc gaax, mangc gaax haaix dauh nyei. Mv dauh Yauh Taeng, Yauh Taeng youz nyei mv guon oc. Liuz caux mv dauh wuov, mv dauh gorx naaiv, gorx hiaang nor ninh hnamv daaih ninh ganh hnangv ninh daaih mv zuqc guon lorqc. Ninh ganh nyei naaic ninh oix gorngv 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 baac, meih naaic meih oix gorngv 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 naaic, meih gorngv nor yie mbuo daaih hiuv duqv meih, meih ganh hnangv meih daaih gorngv nyei lorqc. Hnangv nor. Haaix dauh nyei mv haih guon waac naaiv yaac haih gorngv waac nyei naaiv. Mbuo daaih taux da'cietv zaang nyei da'17 wuov yiemc wuov, yiem wuov 1685 wuov pin nyei sou pin naaic oc. 1500 nduov wuov, 600 lorqc, 685, za'gengh gorngv dorngc hnangv. 1685, hnoi muonz mbuo hoqc borqv jienv mingh wuov taux 16 wuov yiemc, gorngv taux haaix nyungc jauv? Hnoi muonz mbuo hoqc taux gorngv taux haaix nyungc jauv? Baulo duqv gorngv taux haaix nyungc? Dorng jaa nyei jauv oc. Dorng jaa nyei jauv. Liuz mv nzunc hnoi mingh taux naaiv nzunc hnoi gorngv taux mbuo Tin-Hungh paaiv mbuo yiem nyei eix leiz. Naaiv se ih jaax hnoi mbuo nyei ziangh hoc nor, maiv nangc buangh ndongc haaix lorqc. Hnamv daaih nor zinh ndaangc Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo buangh zuqc naaiv deix jauv. Ih muonz mbuo gorngv norm dorngx mv kang naaiv oc, norm hoc-dauh naaiv. Ih muonz mbuo gorngv nyei i norm hoc-dauh oc. Da'yietv norm hoc-dauh se gorngv taux, ih muonz mbuo oix hoqc nyei norm hoc-dauh, dauh norm hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh paaiv mbuo hnangv haaix nor yiem, oix zuqc hnangv wuov nor yiem. Ninh ei jienv Ging-Sou nyei hoc-dauh hnangv nor gorngv. Da'nyeic kang nyei hoc-dauh se gorngv taux maiv dorng jaa, maiv dorng jaa nyei mienh caux auv-guaav nyei jauv. Naaiv deix wuov ih muonz longc jienv nyei se taux mbuo nyei yiem wuov setv mueiz naaiv kang naaiv oc. Naaiv ndaauv nyei mbuo doqc jienv mingh liuz dangh mbuo longc ziangh hoc camv deix nyei oc. Mbuo mangc taux naaiv 17 naaiv yiemc, mbuo kuaai duqv daaih nor mbuo juangc jienv doqc. Mbuo haaix dauh maaih Ging-Sou wuov, mbuo kuaai duqv daaih nor mbuo juangc jienv doqc. Yie doqc mbuo yaac muangx, mbuo caux jienv muangx oc. 17 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to, Da'yietv Ko^lin^to da'cietv zaang 17 yiemc. 17 yiemc. Yie la'kuqv mv gorngv. Naaiv daaih mbuo daaih doqc wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou mingh oc. Da'cietv zaang 17 wuov yiemc mingh. Ih muonz borqv jienv hnoi muonz wuov mingh oc. Liuz naaiv kang mbuo buatc taux ninh gorngv taux se nyei jauv se ih zanc mbuo nyei ziangh hoc mbuo mv jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc nor, hnamv daaih maaih nor gauh zoqc deix oc, gauh zoqc deix. Liuz ndaangc maengx wuov jaax ninh mbuo jaax lungh ndiev nor ninh mbuo za'gengh buangh naaiv deix sic nyei oc. Liuz ninh buo 17 yiemc ninh hnangv nor gorngv, hnangv haaix yaac baac ziux Ziouv paaiv bun gorqv-mienh hnangv haaix nor yiem. Tin-Hungh heuc gorqv-mienh daaih wuov zanc, gorqv-mienh yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem. Naaiv diuh leiz yie yiem norm-norm jiu-baang njaaux meih mbuo, meih njaaux mienh ei jienv zoux. 18, Tin-Hungh heuc mienh daaih sienx ninh wuov zanc, haaix dauh jiex gatv nyei leiz, ninh maiv zuqc hnamv corc hnangv loz wuov nor, hnangv loz nor. Maiv gaengh jiex gatv nyei leiz wuov deix yaac maiv zuqc jiex wuov nyungc leiz aqv. 19, jiex gatv nyei leiz fai maiv jiex gatv nyei leiz, jiex gatv se maiv longc jienv. Longc jienv jiex se oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux. 20 wuov yiemc, Tin-Hungh heuc mienh, heuc sienx wuov zanc, mouz laanh mienh hnangv haaix nor yiem, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor yiem. 21, Tin-Hungh heuc meih sienx wuov zanc, meih zoux nouh nyei fai? Maiv dungx nzauh, mv baac maaih qangx duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Gunv zoux aqv. 22, haaix dauh zoux jienv nouh wuov zanc, Ziouv heuc ninh daaih sienx, wuov dauh ziouc benx Ziouv bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zoux bungx nqoi nyei mienh, Ziouv heuc ninh daaih sienx, wuov dauh yaac zoux Giduc nyei nouh. 23, Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic, maiv dungx benx baamh mienh nyei nouh. 24, gorx-youz aah! Tin-Hungh heuc meih mbuo sienx wuov zanc, gorqv-mienh zoux haaix nyungc mienh corc oix zuqc zoux jienv, zoux wuov nyungc mienh, mv baac maaih Tin-Hungh caux jienv yiem. Naaiv hnamv daaih mbuo gorngv dangh nor dorngx jiex mingh oc, daaih mbuo daaih doqc wuov maengx. Liuz mv kang naaiv se yie buatc se maiv longc jienv taux ih zanc mbuo nyei ziangh hoc nor maiv nangc longc jienv ndongc haaix. Mv baac maaih yietc nyungc jauv se ninh longc jienv nyei se maaih i nyungc jauv yiem taux mbuo ih zanc nyei ziangh hoc hnangv oc. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux naaiv Tin-Hungh gorngv, Baulo gorngv mbuox mbuo, gorngv mbuox naaiv Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh. Ninh gorngv se, ninh gorngv nyei jauv naaic se zinh ndaangc norm ziangh hoc naaic ninh mbuo maaih nouh oc, maaih maaiz maaic nouh. Mbuo naaiv deic-bung nor mv gaengh haiz jiex, mv baac mbuo cuotv seix daaih, yie cuotv seix daaih nor mv gaengh haiz jiex, mv baac ndaangc maengx hingv mbuo hiuv duqv maaih fai mv maaih mv bei. Mv baac bou naaic maaih nyei oc. Bou naaic maaih nyei. Hnangv gorngv nyungc zeiv hnangv gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaiv jienh maaih wuov ndortv naanc nyei mienh. Mbuo nyei deic-bung nyei naaiv maaih ndortv naanc nyei mienh fai hnangv ndortv naanc nyei mienh naaic se ninh mv maaih die mv maaih maa nyei mienh fai nduov wuov mingh gan mienh nyei mienh, fai mienh nduov wuov, mbuo mienh domh mienh jomc daaih nor mingh gan mienh. Naaiv ninh mbuo nyei deic-bung mbuo mingh gan naaic ninh maaih ziangh hoc nzuonx nyei. Gorngv meih oix gan nor duqv mbu'ziex hnyangx nor, meih gan taux wuov hnyangx jomc hnangv ninh duqv nzuonx aqv. Mv baac maaiz maaic nouh nyei ziangh hoc naaic mv zeiz hnangv mbuo nor. Ninh mbuo maaiz maaic nouh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo daaih zoux jienv nouh, ninh daaih zoux nouh hnangv, maaih leiz zoux nouh hnangv, mv maaih leiz mv maaih ziangh hoc zoux ziouv aqv. Ninh mv haih duqv cuotv zoux ziouv aqv oc. Baulo gorngv nyei norm eix leiz naaiv ninh se dongh naaic. Ninh gorngv taux norm ziangh hoc naaic hnangv se gorngv meih daaih zoux jienv nouh nyei, dongh meih daaih sienx Tin-Hungh wuov zanc wuov, meih daaih zoux jienv nouh nyei nor, meih daaih oix zuqc zoux jienv nouh nyei gong. Meih, ninh gorngv mbuox mbuo, wuov zanc meih hnangv nor yiem, meih daaih sienx Tin-Hungh wuov zanc meih hnangv nor yiem. Ih zanc naaiv meih sienx Tin-Hungh daaih meih daaih hnangv nor yiem hnangv. Meih mv zuqc gorngv meih nduov nzauh taux gorngv meih zoux nouh daaih nor mv duqv njoux fai mv duqv haaix nyungc, mv duqv sienx Tin-Hungh daaih maiv benx fai hnangv nor. Liuz mv zeiz hnangv nor. Liuz hnangv se gorngv Tin-Hungh dorh meih sienx daaih, Liuz aengx dorh meih nyei ziouv caux jienv meih sienx daaih liuz, meih nyei ziouv naaic buatc meih naaic zoux nouh kouv haic, ninh bungx nqoi meih aqv, ninh bun meih cuotv, ninh meih mv zuqc zoux nouh aqv. Nor meih zoux, meih yaac mv zuqc zoux nouh. Hnangv nor oc, Baulo gorngv nyei eix leiz naaiv ninh gorngv taux naaiv diuh jauv naaiv oc. Liuz aengx maaih yietc nyungc jauv, da'nyeic nyungc se jiex gatv nyei leiz. Jiex gatv nyei leiz se yiem Apc^laa^ham nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zorqv naaic norm nduov wuov nyiec nyungc zeiv daaih benx laengz ngaengc waac nyei jauv, laengz ngaengc waac nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux nduov wuov ninh mbuo jiex gatv nyei leiz naaic, wuov jaax lungh ndiev wuov, ninh mbuo mv longc nzuqc, mv longc haaix nyungc. Ninh mbuo jiex gatv naaic se mingh jangc dorn hnangv oc, mingh jangc dorn hnangv, mingh sieqv dorn naaic mv maaih jiex gatv nyei leiz. Liuz jiex gatv nyei leiz naaiv yie oix gorngv deix norm dorngx naaiv se gorngv taux jiex gatv nyei leiz caux a'jang mbuo gorngv zoux nouh nyei jauv wuov. Zoux nouh nyei jauv naaic mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Baulo gorngv naaic, m'jangc lungh ndiev naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, ninh mbuo maaih mienh zoux nouh, maaih mienh zoux nouh aengx zoux ziouv. Mbuo hnangv gorngv yie maaih zinh maaih nyaanh naaic yie maaiz nouh wuov nyungc wuov. Liuz meih zoux ziouv nor meih gunv meih daaih zoux jienv ziouv nyei gong, meih daaih zoux biauv-ziouv, aengx meih zoux nouh meih daaih zoux nouh hnangv nor. Liuz da'nyeic nyungc naaiv mbuo gorngv taux jiex gatv nyei leiz fai maiv jiex gatv nyei leiz. Jiex gatv nyei leiz naaiv se mbuo buatc taux zinh ndaangc mbuo mangc loz-ngaengc waac wuov, yie hnamv daaih yie mv dorh ziangh hoc mingh naaic gorngv ndaauv deix, mv zeiz hnangv dorh ziangh hoc mingh gorngv naaic, naaiv Ging-Sou maaih dorngx div jienv nyei oc. Liuz gorngv mingh ndaauv dangh nziex mbuo mingh mv nzengc mv zaang Ging-Sou oc. Liuz nduov wuov, njang hnoi maaih haaix norm dorngx mbuo mv bieqc hnyouv nor mbuo daaih naaic daaih. Liuz nduov wuov mbuo buatc taux jiex gatv nyei leiz se yiem wuov 19 wuov yiemc wuov ninh gorngv oc, jiex gatv fai, jiex gatv nyei leiz fai maiv jiex gatv, naaiv maiv longc jienv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh zinh ndaangc Tin-Hungh bun Apc^laa^ham wuov oc. Apc^laa^ham naaic ninh mbuo Tin-Hungh caux ninh laengz ngaengc waac, laengz yietc nyungc ngaengc waac daaih ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz aeqv, bun zoux nyungc zeiv gorngv se ninh zinh ndaangc nyei ziangh hoc nor zoux nyungc zeiv gorngv oc ninh za'gengh sienx Tin-Hungh fai ninh gengh nduov wuov dingc hnyouv benx Tin-Hungh nyei, caux Tin-Hungh benx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz ninh mbuo oix zuqc caux Tin-Hungh laengz yietc nyungc ngaengc waac. Wuov zanc nyei ziangh hoc nor Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac. Tin-Hungh bun fin-mienh fai ni daaih caux ninh mbuo gorngv waac, liuz heuc ninh mbuo laengz yietc nyungc ngaengc waac daaih nor, gatv jiex gatv nyei leiz. Maaih jiex gatv nyei leiz nor se ninh mbuo zorqv wuov nyei jangc dorn naaic, ninh mbuo fu'jueiv cuotv seix daaih nor, hnamv daaih yie haiz yie mv nangc jangx nyei oc, hnangv jangx hietc hnoi nyei dorngx nor oc, hietc hnoi nyei dorngx nor ninh mbuo zorqv wuov la'bieiv oc, mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo gorngv longc la'bieiv mborqv daaih laaic nyei oc. Ninh mbuo mv zeiz longc diqc do fai longc nzuqc hnangv ih zanc mbuo maaih diqc do maaih nzuqc, longc la'bieiv naaic ninh mbuo gengh dorh mingh bangc jienv wuov ndau ninh gatv naaic diqv dien nduov wuov fu'jueiv nyei naaic, nduov wuov lamh mbueix dorngx naaic wuov deix zueiv wuov guangc mingh oc, gatv deix guangc mingh nor zoux laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh gorngv naaiv benx Tin-Hungh nyei mienh. Nor Tin-Hungh dorh naaic norm ngaengc waac daaih caux Apc^laa^ham laengz. Yiem naaic daaih nor ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh naaic maaih jiex gatv nyei leiz. Jiex gatv jienv daaih nor, taux nqa'haav naaiv hingv naaiv haaix dauh nyei fu'jueiv cuotv seix daaih, I^saa^laa^en Mienh fai Hipv^lu Mienh naaic, m'jangc dorn oix zuqc jiex gatv nyei leiz. Liuz aeqv, dongh naaic norm leiz naaic, Baulo gorngv norm leiz naaiv se gorngv meih sienx Tin-Hungh wuov zanc meih jiex gatv nyei leiz mi'aqv nor aeqv, maiv zuqc nzauh gorngv naaiv aengx hnangv haaix nor hnamv taux yie jiex gatv nyei leiz naaic nziex maiv horpc aqv, mv bei mv horpc aqv, mv horpc Tin-Hungh weic zuqc ih zanc naaiv jiex wuom nyei leiz hnangv mv jiex gatv nyei leiz nor mv horpc fai wuov nyungc wuov. Baulo gorngv nyei mbuox ninh mbuo se hnangv nor, mbuox Ko^lin^to jiu-baang se hnangv nor. Liuz aeqv, ninh mbuo aengx maaih deix mv gaengh jiex gatv nyei leiz wuov deix, ninh Baulo yaac gorngv mbuox ninh mbuo, naaiv maiv zuqc aqv. Naaiv maiv zuqc aqv. Gauh longc jienv jiex se Tin-Hungh nyei leiz-latc, se yiem naaiv Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo nyei jauv, mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv nor Baulo gorngv nyei leiz se hnangv nor oc. Liuz mbuo buatc taux naaiv, ninh gorngv yiem 22 wuov ninh gorngv haaix dauh zoux, tov zuiz aqv. Naaiv jangx mbuo gorngv da'gaang deix mv baac ninh daaih fih hnangv nyei. Ninh hitv naaiv ninh gorngv ga'ndiev naaiv ninh gorngv zoux nouh, jangx mbuo gorngv taux nyei jauv se jiex gatv nyei leiz. Mv baac yie gorngv taux wuov se dongh wuov gu'nguaaic maengx wuov ninh gorngv mbuo hnangv haaix nor yiem wuov, hnangv nor yiem mbuo zuqc hnangv nor yiem nor yie gorngv taux nouh nyei jauv ndaangc. Liuz mv nzunc hnoi jiex taux jiex gatv nyei leiz nyei jauv daaih mbuo buatc hnangv nor. Maaih naaiv deix jauv naaiv se mbuo nyei, mbuo gorngv naaiv se ih hnoi norm dorngx nyei se maaih i norm eix leiz nyei, domh eix leiz nyei jauv. Mbuo haih bieqc hnyouv dorngc nyei se dongh naaiv maaih deix i norm dorngx oc. Liuz ga'ndiev maengx mbuo buatc taux 23 wuov yiemc wuov ninh gorngv Tin-Hungh maaiz mbuo naaic, maaiz mbuo jaaix haic, nduov wuov, Hnangv naaic, maiv dungx benx baamh mienh nyei nouh. Baamh mienh nyei nouh. Naaiv Baulo gorngv nyei se, meih benx nouh naaic, siangv zungv mv gaamv daaih sienx Tin-Hungh wuov nyungc waac. Tin-Hungh, mbuo maaiz mbuo, mbuo sienx daaih, mv baac mbuo nyei ziouv naaic, mbuo nyei ziouv naaic biauv-ziouv naaic, naaic ziouv se baamh gen baamh mienh nyei ziouv, orv sin zoux gunv mbuo nyei ziouv, mv baac lingh wuonh naaic, Tin-Hungh maaiz mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Baulo gorngv nyei eix leiz se Tin-Hungh maaiz mbuo daaih benx jaaix haic lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh naaic. Maiv maaih haaix dauh maaiz duqv. Yesu Giduc ganh, Tin-Hungh bun Yesu Giduc daaih naaiv cingx maaiz duqv mbuo daaih hnangv. Liuz hnangv naaic nor, mbuo mv dungx benx gamh nziex baamh mienh nyei, baamh mienh zoux ziouv gunv mbuo hnangv. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux ziouv, weic zuqc Tin-Hungh maaiz mbuo nyei lingh wuonh cuotv daaih oc. Liuz mbuo nyei lingh wuonh naaic mv haih bun gorngv nduov mienv fai haaix nyungc daaih zoux nzunc mbuo nyei nouh aqv. Liuz mbuo mingh zoux nzunc mienv nyei nouh fai oc, zoux nzunc mienv nyei nouh fai aengx mingh zoux ganh nyungc nyei nouh aqv, benx Tin-Hungh nyei nouh gauh longx jiex oc. Yiem 24 wuov, gorx-youz aah, wuov zanc gorqv-mienh zoux haaix nyungc, mienh corc oix zuqc zoux wuov nyungc mienh. Mv baac maaih qangx, mv baac maaih Tin-Hungh caux jienv yiem. Mv gunv meih zoux nouh fai zoux ziouv, Tin-Hungh caux jienv meih yiem nyei. Baulo gorngv nyei eix leiz hnangv nor oc. Liuz naaiv mbuo jiex mingh aqv. Liuz mv kang naaiv se maaih i kang longc jienv hnangv jai gorngv nor oc. Mbuo gorngv taux zoux nouh nyei jauv fai hnangv nyungc yie gorngv deix nyungc zeiv oc, zoux nouh nyei ziangh hoc mbuo naaiv se mv maaih nouh mv baac maaih hnangv jai gorngv gan mienh wuov nyungc mienh wuov. Liuz meih mv dungx hnangv se gorngv beiv taux mv hitv naaiv, yie maaih dauh fu'jueiv fai se yie ganh naaiv benx nduov wuov jomc nyei mienh liuz yie mingh gan mienh zoux gong, mingh tengx mienh zoux bou, oix zuqc zoux mbu'ziex mbu'ziex hnyangx bou, tengx ninh mbuo zoux taux buangv wuov deix hnoi-nyieqc. Maaih mbuo nyei mienh naaiv se maaih hnangv nor oc, mbuo naaiv Việt Nam nyei se buatc hnangv nor. Liuz maaih deix naaic mingh gouv, mbuo yiem jiex hingv naaic mbuo mingh gouv, gouv naaic mbuo gorngv gouv naaic mbuo gorngv maaih mingh taux beu ninh mbuo nyei normh ziu fai beu ninh mbuo nyei gong daaih, mbuo oix zuqc zoux taux ziangx naaic, yiem jienv norm qangx naaic, fai mbuo mingh cuotv nyiec guoqv mingh zoux gong maaic gong la'haaix naaic maaih deix naaic mingh taux wuov maaih ninh mbuo biauv-ziouv gunv jienv mbuo nyei. Liuz mbuo mv haih zoux hnangv mbuo yiem biauv nor, mbuo sueih binc mbuo nyei hnyouv zoux, sueih mbuo nyei hnyouv zoux nor. Dongh norm ziangh hoc naaic meih sienx Tin-Hungh daaih meih gunv zoux jienv deix gong mingh meih mv dungx huaang nyungc aqv. Mbuo nyei naaiv dongh naaic, mbuo nyei naaiv mv maaih nouh naaic hnangv nor, maaih deix jauv hnangv nor. Mbuo gunv zoux jienv mingh, zoux jienv mingh taux ziangx mingh liuz, mbuo duqv cuotv daaih wuov nzunc hnoi nor, mbuo nzuonx mbuo nyei biauv daaih nor, mbuo daaih sienx jienv Tin-Hungh hnangv nor. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv nor, mbuo nyei mv kang naaiv mbuo jiex nyei aqv. Liuz aeqv, yie oix gorngv yietc nyungc jang mbuo gorngv jiex gatv wuov, jiex gatv nyei leiz wuov. Mbuo mienh nyei mv maaih jiex gatv nyei leiz. Mbuo mienh nor maaih guaax dang sipv mienv wuov zanc, mbuo zaangc mienv wuov zanc, maaih guaax dang, maaih ndau wuov bietv njaaux ziex nyungc nyei jauv. M'deix jauv naaic, mbuo yaac mv dungx hietv hnyouv aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh ndutv mi'aqv. Yesu nzaaux nzengc, Yesu zorqv guangc mi'aqv. M'deix jauv naaic mv maaih aqv. Mv yiem meih, mv guen zuqc meih aqv. Meih sienx Yesu wuov zanc, zipv Yesu wuov zanc, m'deix jauv naaic ndutv meih aqv. Mv maaih nyei naaic aqv. Meih mv zuqc nzauh taux naaic aqv oc. Mv nzauh taux naaic gorngv, maaih deix naaiv, yie bietv liuz njaaux, yie bietv liuz njaaux fai yie guaax liuz dang fai yie douc liuz sai naaiv sienx Tin-Hungh daaih Tin-Hungh mv longc hnangv. Mbuo nyei hnyouv mv dungx maaih hnangv nor guaix naaic aqv, weic zuqc Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix haic, nzaaux mbuo cuotv daaih, ken mbuo cuotv daaih, zorqv mbuo cuotv daaih. Mbuo bieqc Yesu Tin-Hungh wuov bung mi'aqv. Liuz mbuo mv zuqc hnamv taux naaic deix jauv oc. Maaih camv dauh nyei ninh mbuo maaih deix naaic mv gaengh sienx nyei mienh lorqc, maaih mbuo sienx nyei nor yie haiz gauh zoqc jiex mv haiz haaix dauh gorngv taux naaic deix jauv. Naaiv maaih deix naaic mbuo oix sienx nyei, maaih deix mienh oix sienx nyei ninh mbuo zoux jienv nduov wuov sai-ong fai ninh mbuo haih mbouv guaax fai bietv njaaux fai ninh mbuo haih nduov wuov ninh mbuo douc jiex sai fai guaax jiex dang fai ninh mbuo gorngv, yie mbuo guaax jiex dang naaiv Tin-Hungh mv longc. Yie haiz maaih i buo dauh mienh hnangv nor deix gorngv mbuox yie oc, gorngv mbuox yie naaic taux yie. Ninh gorngv yie mbuo naaiv zoux jienv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic zien fai ninh mbuo guaih naaic wuov nyungc wuov. Ninh mbuo naaic taux hnangv nor nyei. Liuz aeqv, Baulo gorngv norm eix leiz naaic mbuo mienh nor haih longc duqv hnangv nor nyei. Haih longc duqv hnangv nor gorngv mbuo nduov wuov bietv njaaux daaih, mbuo guaax dang mi'aqv fai douc sai mi'aqv fai mbuo zoux haaix nyungc daaih bun mienv mi'aqv. Liuz aeqv, mv nzunc hnoi naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo ga'nziex mv ndutv naaic fai hnangv nor naaic, mv maaih aqv. Liuz mbuo mv dungx hietv taux naaic aqv oc. Naaic mbuo gunv mbuo fungx bun Tin-Hungh aqv oc. Tin-Hungh tengx mbuo jaiv nqoi, bungx nqoi nyei oc. Hnangv nor, mbuo gorngv deix hnangv nor jiex mingh aengx nduov, mbuo aengx jiex mingh wuov kang oc. Mbuo nyei ziangh hoc mv zuov mbuo. Naaiv yie wuov 25 wuov yiemc mingh nor, ninh gorngv taux dorng jaa nyei jauv, se caux nduov maiv dorng jaa caux auv-guaav nyei jauv. Naaiv nduov mbuo maaih ih zanc nyei ziangh hoc nor, nqox guaav nor yie hnamv daaih yiem mbuo Việt Nam nor nziex haiz maaih gauh zoqc deix mv bei mv maaih camv fai mv zuqc ganh norm deic-bung maaih fai mv maaih yie mv hiuv, mv baac yiem yie mbuo naaiv laangz nor, jiu-baang nor maaih nor, nqox guaav naaic maiv maaih oc, mv baac auv-guaav nor maaih camv nyei. Mbuo haih buangh zuqc naaiv nyei liuz, Baulo duqv njaaux taux Ko^lin^to jiu-baang gorngv taux mv deix auv-guaav nyei jauv fai mv gaengh dorng jaa nyei mienh nyei hnangv haaix nor deix yiem horpc Tin-Hungh nyei leiz. Ninh njaaux mbuo hnangv nor, njaaux taux Ko^lin^to nyei jiu-baang wuov norm ziangh hoc oc. Mbuo mangc gaax ninh gorngv hnangv nor. 25 wuov yiemc ninh gorngv, Ih zanc yie gorngv dongh meih mbuo fiev naaic maiv maaih jaa nyei mienh nyei jauv-louc. Naaiv yietc zungv Baulo duqv fiev naaiv ninh gorngv, Baulo fiev nyei, Baulo gorngv nyei se wuov deix Ko^lin^to jiu-baang mienh fiev naaic ninh mbuo. Hnoi muonz wuov norm dorngx ninh yaac gorngv fiev naaic, norm dorngx fiev naaic oc. Liuz, yie maiv maaih Ziouv nyei lingc gorngv taux naaiv deix sic. Mv baac Ziouv korv-lienh yie, bun yie zoux kaux duqv wuonv nyei mienh, ziouc ei yie ganh nyei hnyouv hnamv daaih gorngv. 26, yie hnamv daaih laaix ih jaax hnoi nyei kouv naanc, mienh hnangv haaix nor yiem corc oix zuqc hnangv wuov nor yiem gauh longx. Meih maaih auv nyei fai? Maiv dungx guangc meih nyei auv. Maiv gaengh longc auv fai? Maiv dungx gaengh lorz auv aqv oc. 28, mv baac meih longc auv nor, meih maiv zeiz baamz zuiz. Sieqv-dorn longc nqox, ninh yaac maiv zeiz baamz zuiz. Mv baac yie oix tengx meih mbuo simv ndutv zoux auv zoux nqox nyei kouv naanc. 29, gorx-youz aah! Yie nyei eix leiz se dongh naaiv. Baamh gen nyei nyunc zeiv ih zanc maiv ndaauv aqv. Maaih auv nyei mienh oix zuqc yiem hnangv maiv maaih auv nor. 30, nyiemv nyei mienh oix zuqc yiem hnangv maiv nzauh. Njien-youh nyei mienh oix zuqc hnangv maiv njien-youh nor. Maaiz ga'naaiv nyei mienh oix zuqc hnangv ninh mbuo maiv zeiz zoux wuov nyungc wuov deix ga'naaiv nyei ziouv. Longc baamh gen nyei ga'naaiv wuov deix oix zuqc maiv dungx bun wuov deix ga'naaiv zorqv nzengc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc yiem jienv naaiv norm baamh gen maiv lauh oix jiex nzengc aqv. 32, yie maiv oix meih mbuo maaih haaix nyungc guaax hnyouv. Maiv gaengh longc auv wuov deix nyei mienh kungx jangx zuqc Ziouv nyei gong, oix zuqc, oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. 33, mv baac maaih jaa nyei mienh kungx jangx zuqc seix zaangc nyei jauv hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc auv nyei hnyouv, ninh ziouc maaih i diuc baeng jienv, i diuc jauv baeng jienv ninh nyei hnyouv aqv. Maiv maaih jaa nyei mienh nyei m'sieqv dorn fai sieqv-dorn kungx jangx zuqc Ziouv nyei gong, weic zuqc ninh oix liemh sin liemh hnyouv benx nzengc Tin-Hungh nyei. Mv baac zoux auv nyei mienh, zoux auv nyei m'sieqv dorn jangx zuqc seix zaangc nyei jauv hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc nqox. 35, yie maiv zeiz, yie hnangv naaiv gorngv se weic tengx meih mbuo, maiv zeiz weic hnangv, maiv zeiz hangh meih mbuo. Yie oix meih mbuo zoux longx zoux horpc, longc nzengc hnyouv fu-sux Ziouv. 36. Se gorngv haaix dauh gorngv ziangh sieqv mv baac haiz zoux maiv horpc bun wuov dauh sieqv, ninh nyei hnyouv ba'laqc hnamv haic ziouc longc ndongc haaix oix zuqc zoux yietc diuc haaix nyungc gunv bun ninh ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux sueih ninh mbuo gitv huon aqv. Ninh mbuo maiv baamz zuiz. Mv baac se gorngv haaix dauh m'jangc dorn liepc dingc hnyouv yaac maiv maaih haaix nyungc aapv ninh, ganh yaac haih gunv duqv ganh. Ninh yaac dingc maiv longc ninh gorngv ziangh wuov dauh sieqv. Naaiv dauh yaac zoux duqv horpc nyei. 38. Hnangv naaic, haaix dauh gorngv ziangh sieqv yaac za'gengh longc zoux auv, wuov dauh zoux duqv horpc. Mv baac maiv haaix dauh gorngv ziangh sieqv nqa'haav dingc maiv longc, wuov dauh corc zoux gauh longx. 39. Se gorngv nqox corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, auv maaih dorng jaa nyei leiz ndoh jienv, mv baac nqox daic mi'aqv nor, auv maiv zuqc dorng jaa nyei leiz ndoh aqv. Sueih binc longc haaix dauh nqox yaac duqv da'faanh sienx Ziouv nyei mienh hnangv. 40. Mv baac ei yie mangc, se gorngv ninh maiv longc nqox nor, corc maiv longc nqox nor, ninh gauh maaih njien-youh. Yie yaac hnamv daaih yie maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Naaiv mbuo se Baulo gorngv njaaux naaiv kang jauv se maaih, mbuo buatc taux maaih buo kang, buo nyungc jauv longc jienv taux mv kang Ging-Sou nyei jauv Baulo duqv fiev bun Ko^lin^to jiu-baang naaic mv deix jauv naaiv oc. Da'yietv nyungc mbuo buatc ninh mbuo ninh naaic taux se maiv dorng jaa nyei mienh caux auv-guaav nyei jauv. Liuz jiex mingh ninh cingx daaih gorngv taux yiem 35 wuov yiemc ninh cingx daaih gorngv taux gorngv, nduov, mv zeiz, 36 wuov yiemc ninh gorngv, se gorngv haaix dauh gorngv ziangh sieqv, naaiv se benx maaih yietc nyungc jauv taux mbuo ih zanc mbuo haih buangh zuqc nyei jauv se yiem naaiv. Liuz da'faam naaiv kang naaiv mbuo buatc taux gorngv, nduov, dorng jaa nyei leiz, dorng jaa nyei leiz, hnangv haaix nor deix auv-guaav naaic ninh nduov hnangv haaix nor deix guaav, liuz ninh guaav mingh naaiv hnangv haaix nor deix maaih haaix nyungc gunv ninh fai mv maaih. Mbuo buatc taux hnangv nor. Liuz da'yietv nyungc naaiv mbuo buatc mbuo mangc jienv yietc yiemc nyei mingh oc. Da'yietv nyungc naaiv mbuo buatc taux ninh se da'yietv kang naaiv se 25 wuov yiemc naaiv, Baulo gorngv taux naaiv deix jauv nyei, dorng jaa nyei jauv nyei se ninh gorngv taux nyei se haaix dauh naaic ninh oc. Naaiv mbuo buatc taux dauh naaic, Ko^lin^to jiu-baang mienh fiev fienx naaic taux ninh oc. Liuz aeqv, da'nyeic ninh cingx daaih dau taux naaiv deix fienx nyei jauv. Naaiv se Baulo dau taux ninh mbuo nyei fienx, ninh mbuo naaic daaih nyei oc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh bun Singx Lingh naaiv norm Ko^lin^to nyei jiu-baang duqv maaih naaiv deix fienx daaih naaic taux Baulo. Baulo duqv porv mengh, Baulo fin-saeng duqv porv mengh njaaux taux mbuo ih jaax nyei ziangh hoc, yaac njaaux taux Ko^lin^to jiu-baang, liuz ih zanc njaaux taux mbuo oc. Liuz mbuo buatc taux naaiv Baulo duqv gorngv taux nyei se yiem wuov da'yietv yiemc naaiv mbuo buatc mbuo mangc jienv mingh nor ninh gorngv, yie maiv maaih Ziouv nyei lingc gorngv taux mv deix jauv, mv baac meih mbuo naaic daaih nor, ninh oix zuqc dau. Liuz mv baac ninh gorngv naaiv ninh se ei ninh ganh nyei jauv. Hnamv daaih mbuo buatc taux naaiv ninh dau daaih naaiv longx haic, Tin-Hungh bun Singx Lingh ninh dau daaih naaiv se longx haic oc, longx nyei jauv. Liuz 26 wuov yiemc wuov ninh gorngv taux, yie hnamv daaih laaix ih jaax hnoi nyei kouv naanc, mienh hnangv haaix nor yiem corc oix zuqc hnangv wuov nor yiem. Nyei jauv ninh gorngv joux naaiv mbuo buatc taux se nyei eix leiz se mbuo hnangv haaix nor mbuo yiem benx auv-guaav fai, yiem benx mv gaengh dorng jaa fai, yiem benx maaih dorng jienv jaa nyei fai, nor mbuo oix zuqc hnangv nor yiem aqv oc. Mbuo oix zuqc hnangv nor yiem. Liuz mbuo mv zeiz gorngv hnangv maaih jienv jaa mbuo haiz oix guangc mbuo aengx guangc, mv maaih mbuo aengx zuqc gaanv gaanv jienv mingh lorz daaih mbuo sienx Tin-Hungh. Aeqv, mbuo maaih camv dauh mienh muoz hnangv nor, ninh mbuo mv gaengh dorng jaa nor, ninh mbuo nzauh heix taux sienx Tin-Hungh liuz lorz mv duqv auv, fai sienx Tin-Hungh lorz mv duqv nqox. Aengx maaih mienh hnangv nor hnamv. Liuz Ko^lin^to jiu-baang nyei ziangh hoc mbuo hnamv daaih naaiv hnangv nor deix nyei oc. Hnangv nor deix nyei nor ninh mbuo ziouc daaih fiev naaic Baulo hnangv nor. Liuz Baulo duqv dau ninh mbuo hnangv nor oc. Liuz ninh gorngv taux 27 wuov yiemc wuov ninh gorngv, meih maaih auv nyei fai? Maiv dungx guangc meih nyei auv. A'hmuangx mbuo gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh caux mv sienx nyei, auv sienx nqox mv sienx, hnangv haaix nor guangc jaax. Mbuo buatc taux Baulo duqv mbuox taux ninh mbuo gorngv, se gorngv auv laengz caux jienv yiem, ninh mv sienx mv baac laengz caux jienv yiem, ninh yaac benx ndo wuov fu'jueiv hnangv haaix nor benx haaix nyungc, benx Tin-Hungh nyei mienh oc. Liuz aeqv, laengz caux jienv yiem mbuo yaac mv dungx guangc. Hnangv ih zanc naaiv ninh dau taux nyei se, meih maaih auv nyei fai mv dungx guangc auv. Meih sienx Tin-Hungh, meih auv mv sienx mv baac meih mv dungx guangc. Meih sienx Tin-Hungh, meih nyei nqox mv sienx mv baac meih mv dungx guangc. Cuotv liuz ninh oix guangc nor, sueih ninh mingh aqv. Hnangv nor oc. Naaiv Baulo dau nyei eix leiz se dongh mv kang naaiv a'hmuangx mbuo gorngv jiex daaih wuov oc. Liuz da'nyeic 18 wuov yiemc wuov ninh gorngv, mv baac meih longc auv nor, meih mv zeiz baamz zuiz. Se gorngv meih benx dorn, benx douz saeng, meih mv gaengh longc auv, meih longc naaic mv zeiz baamz zuiz. Mv baac meih longc auv naaic maiv zeiz baamz zuiz. Meih mv longc yaac mv maaih haaix nyungc dorngc, longc yaac maiv dorngc haaix nyungc. Meih sienx Tin-Hungh daaih fai mv gaengh sienx wuov zanc meih haiz oix sienx Tin-Hungh, meih gamh nziex sienx Tin-Hungh daaih mv maaih mv deix jauv, maiv gamh nziex taux naaiv oc. Liuz mbuo buatc taux ninh dau taux ninh gorngv, ndo wuov maiv zeiz baamz zuiz m'sieqv dorn longc nqox, ninh yaac maiv zeiz baamz zuiz. Mv baac yie oix tengx meih mbuo simv ndutv se haaix nyungc? Zoux auv zoux nqox nyei kouv naanc. Se gorngv meih mv gaengh longc, mv gaengh dorng jaa naaic, meih hiuv nyei, hiuv duqv zoux auv zoux nqox nyei jauv nyei, mv gaengh hiuv oc. Mv baac se gorngv meih longc jienv auv, meih guangc auv mingh, fai meih nyei auv leih meih, fai meih nyei auv mv yiem mingh, fai meih nyei nqox mv yiem mingh, aengx mv nzunc hnoi meih oix daaih sienx Tin-Hungh, meih bieqc sienx Tin-Hungh daaih nor, meih hnamv daaih liuz nziex mv maaih auv naaic fai mv maaih nqox naaic, meih gaanv jienv lorz daaih longc fai gaanv jienv wuov lorz daaih caux jienv meih mingh sienx Tin-Hungh fai naaic, mbuo mv dungx hnamv hnangv nor oc. Liuz mbuo yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv taux naaiv ninh gorngv mbuox mbuo nyei jauv se, se gorngv mbuo, ninh mbuo doqc jienv mingh naaic daaih ninh gorngv taux ninh tengx mbuo simv ndutv naaiv deix jauv weic haaix diuc? Simv daaih zoux haaix nyungc? Mbuo mangc wuov ga'ndiev 29 oc. Gorx-youz aah, yie nyei eix leiz se dongh naaiv baamh gen nyei nyungc zeiv ih zanc naaiv, ih zanc maiv ndaauv aqv. Maaih auv nyei mienh oix zuqc yiem hnangv maiv maaih auv nor. Naaiv kang naaiv mbuo hnangv haaix nor hnamv? Naaiv kang naaiv ninh gorngv taux nyei jauv se mbuo hnamv taux, mbuo buatc taux naaiv ninh nyei eix leiz naaiv oc. Mbuo duqv hoqc taux ninh nyei eix leiz, ninh buatc taux gorngv, se gorngv ndau wuov ninh gorngv taux ih zanc naaiv baamh gen fai naaiv norm baamh gen naaiv ninh maiv ndaauv aqv. Maaih auv nyei mienh naaic yiem hnangv maiv maaih auv nor, se gorngv norm baamh gen jiex mingh ni, mbuo hiuv duqv gorngv Baulo gorngv norm dorngx naaiv mingh taux tin-dorngh guoqv nyei ziangh hoc naaiv yie mv nangc oix gorngv, maiv duqv ndo wuov fin-saeng njaaux taux yie mbuo hnangv nor nyei mv baac maiv nangc oix gorngv ndongc haaix. Maaih deix haih bieqc hnyouv dorngc nyei. Liuz maaih deix naaiv gorngv liuz naaiv nor ziouc wuov cuotv Tin-Hungh liuz yaac haih maaih nyei oc. Liuz naaiv yie gorngv naaiv se yie nyei ong oc. Yie maaih dauh ong nor, ninh gorngv hnangv naaic nor, mingh taux wuov tin-dorngh naaic mv duqv ninh auv longc naaic, ninh gengh haiz sienx daaih naaic haiz kouv haic niaa. Ninh mingh taux wuov ninh oix hnangv ih zanc nor buatc jienv ninh auv caux jienv aengx duqv longc jienv ninh auv nyei ninh cingx. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo yiem seix zaangc mauv naaiv nyungc jauv nor, ninh mbuo hnamv daaih mingh taux naaic mv duqv nor, ninh mbuo mv oix oc. Liuz naaiv maiv zeiz hnangv nor. Mbuo buatc taux yiem naaiv norm dorngx duqv nduov, ninh mbuo porv mengh nyei jauv se hnangv nor oc. Ninh mbuo gorngv taux mbuo yiem naaiv seix zaangc ziangh jienv ih zanc nor, mbuo haih dorng jaa nyei. Taux wuov mbuo buatc mbuo nyei, mbuo nzuonx seix fai mbuo mingh taux tin-dorngh guoqv Yesu daaih taux nyei ziangh hoc, Yesu daaih dorh mbuo nzuonx tin-dorngh mingh wuov norm ziangh hoc, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox naaic mv zeiz hnangv yiem naaiv baamh gen nor longc jaax oc. Mv zeiz hnangv yiem naaiv longc jaax, weic zuqc mbuo benx lingh wuonh fai benx doz yiem wuov tin-dorngh, mbuo maiv haih longc auv longc nqox nyei yiem norm ziangh hoc. Liuz, nduov wuov, Baulo gorngv nyei eix leiz se dongh naaiv. Baulo gorngv nyei eix leiz se dongh naaiv. Ninh gorngv taux, ninh hnangv nor gorngv, maaih auv nyei mienh oix zuqc yiem hnangv maiv maaih auv nor. Maaih auv nyei mienh yiem hnangv maaih auv, maaih nqox nyei mienh yiem hnangv maiv maaih nqox nor. Orqc, naaiv mbuo buatc taux nyei eix leiz se hnangv nor. Liuz nyiemv nyei mienh naaic, wuov norm ziangh hoc hnangv nor oix duqv njien-youh nzengc, weic zuqc yiem Laauc Yaangh Sou wuov ninh gorngv mengh nyei mbuox mbuo, oix duqv njien-youh nzengc, maiv zuqc nzauh, maiv zuqc nyiemv yiem naaic tin-dorngh guoqv nyei ziangh hoc naaic. Mv maaih mun, mv maaih haaix nyungc, weic zuqc hnangv naaic nor mbuo benx, nduov wuov, lingh wuonh benx doz, benx doz caux Tin-Hungh hnangv fin-mienh nor, yiem naaic tin-dorngh mv maaih haaix nyungc daaih hoic mbuo duqv orqc. Liuz, jiex mingh wuov orqc, ninh gorngv jiex mingh, ninh gorngv, yiem taux maaiz maaic nyei jauv, ziex nyungc jauv naaic se yiem baamh gen nyei jauv. Yiem baamh gen nyei jauv naaic deix naaic mbuo mv duqv daaih gunv zuqc mbuo nyei maengc aqv nyei. Mbuo mv zuqc daaih gunv mbuo nyei maengc aqv orqc. Liuz naaic deix jauv naaic yietc zungv naaic mv hnangv mbuo yiem norm ziangh hoc naaic ninh mv hnangv naaic aqv nyei. Baulo gorngv nyei eix leiz naaic orqc, se gorngv Yesu Giduc daaih taux, Yesu nyei hnoi-nyieqc daaih taux, Yesu dorh mbuo mingh yiem jienv tin-dorngh nyei guoqv naaic mv maaih haaix deix jauv aqv nyei orqc. Liuz 31 wuov ninh gorngv, longc baamh gen nyei ga'naaiv wuov deix oix zuqc maiv dungx bun wuov deix ga'naaiv zorqv nzengc meih nyei ziangh hoc. Zorqv mbuo nyei ziangh hoc nyei eix leiz se hnangv ih zanc naaiv mbuo yiem jienv naaiv nor orqc. Liuz mbuo maiv dungx gorngv mbuo baamh gen maaih nyanc maaih hopv ziex nyungc jauv, zinh nyaanh nyei jauv. Mbuo gorngv nzengc mbuo yiem seix zaangc mbuo longc nyei ga'naaiv, mbuo longc nyei ga'naaiv longc fai mbuo zorc zinh zorc nyaanh nyei jauv fai gorngv mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev yiem naaiv baamh gen seix zaangc nyei ziangh hoc naaic, mbuo maiv zeiz deix ga'naaiv naaic, mbuo mv dungx bun ninh zorqv mbuo nyei ziangh hoc nzengc. Mbuo zuqc daaih lorz Tin-Hungh, daaih ceng Tin-Hungh, daaih hoqc Tin-Hungh nyei zien leiz yiem naaiv Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo zuqc daaih maaih ziangh hoc daaih naaiv. Maiv zeiz mbuo nyei ziangh hoc naaic, maiv zeiz mingh nzengc naaic nyungc. Baulo nyei eix leiz gorngv naaic oc. Liuz, jiex mingh wuov, 31 wuov yiemc wuov ninh gorngv, Yie maiv oix meih mbuo maaih haaix nyungc guaax hnyouv. Maiv gaengh longc auv nyei mienh kungx, naaiv nzunc hnoi ninh porv mengh aqv, kungx hnamv zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mv baac maaih jaa nyei mienh kungx jangx zuqc seix zaangc nyei jauv hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc auv nyei hnyouv. Naaiv mbuo buatc naaiv oc, nzunc hnoi naaiv ninh gorngv mengh, yiem naaiv ninh gorngv nzengc, Baulo gorngv mengh nzengc. Mbuo dorng jaa nyei mienh naaiv za'gengh maaih camv haic. Mbuo mv oix zoux, mbuo haiz naaiv nyungc naaiv mbuo haiz guangc duqv ndutv nyei, oix mingh fu-sux Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo nyei auv-jueiv maiv oix mbuo hnangv naaic nor, oix mbuo caux jienv ninh zoux seix zoux zaangc. Maaih nyei aqv. Gunv jienv mbuo nyei maengc oc, zorqv jienv mbuo nyei ziangh hoc. Liuz mbuo mv maaih ziangh hoc daaih fu-sux Ziouv. Hnangv jang Ging-Sou gorngv, nduov Baulo gorngv nor oc, mv maaih ziangh hoc, mbuo nyei ziangh hoc zoux daaih mv gaux fu-sux mbuo nyei Ziouv aqv. Liuz mbuo oix zuqc zoux nyungc zeiv, mbuo oix zuqc zoux, mv zoux nor mbuo yaac mv maaih uix mbuo nyei fu'jueiv, mv maaih uix, mv maaih yiem uix mbuo nyei orv sin. Yiem naaiv seix zaangc mbuo zoux nyei jauv, mbuo yaac maaih fu'jueiv, maaih ziex nyungc la'nyauv nyei jauv daaih. Mbuo dorng jaa nyei mienh naaiv nyei jauv naaic maaih naaiv deix jauv daaih gunv jienv mbuo oc. Maaih naaiv deix jauv daaih torngv jienv mbuo nyei maengc. Naaiv za'gengh fu-sux Ziouv nyei jauv za'gengh zoqc oc. Liuz ninh gorngv jienv mingh, ninh gorngv, auv yaac fih hnangv nyei, maaih m'deix jauv daaih gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, maaih nqox gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, maaih dorng jaa nyei leiz gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo oix zuqc liuc leiz ninh mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, oix zuqc liuc leiz hmuangv doic gu'nyuoz, oix zuqc liuc leiz Tin-Hungh nyei buonc nor, za'gengh aqc nyei i nyungc baeng jienv. Mbuo hnamv jienv oix zoux horpc Tin-Hungh, hnamv jienv oix fu-sux Tin-Hungh, mv baac ninh nyei hnyouv ganh nyungc, meih nyei hnyouv ganh nyungc. Ninh oix mingh baamh gen nyei jauv zoux butv-zoih fai zoux maaih zoux nyanc, zoux nyanc zoux hopv zoux maaih jienv faaux, mv baac mbuo nyei hnyouv yaac ganh nyungc. Nzunc baav mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv jienv zoux jienv mingh, zoux jienv maaih jienv nyanc maaih hopv jienv mingh, mv baac ninh yaac maaih oix fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaiv maaih ziex nyungc baeng jienv mbuo nyei maengc. Mbuo dorng jaa nyei mienh naaiv, Baulo gorngv mbuox mbuo, gorngv mbuo nyei seix zaangc naaiv nyei jauv naaiv za'gengh gorngv duqv mbuox duqv mbuo dunh yunh haic oc. Liuz ninh gorngv mv baac zoux auv nyei mienh nyei m'sieqv dorn jangx zuqc seix zaangc nyei jauv hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc nqox ni oc. Mienh sieqv dorn ninh gorngv, m'jangc dorn ninh gorngv mbuox mbuo nzengc. Liuz 35 wuov yiemc wuov ninh gorngv mbuox mbuo, yie hnangv naaiv nor gorngv se maiv zeiz, se weic tengx meih mbuo, maiv zeiz weic hangh meih mbuo. Yie oix meih mbuo zoux longx zoux horpc, longc nzengc hnyouv fu-sux Ziouv ni. Baulo nyei maengc naaic ninh mv longc auv, ninh mv dorng jaa, ninh oix ninh nyei wuov zanc wuov jaax ziangh hoc nor hnamv daaih ninh mv sienx, mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov zanc wuov ninh maaih yietc nyungc yiem ninh mbuo Yiutai Mienh naaic ninh mbuo zaangc nyei jauv naaic, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei, ninh oix fungx nzengc ninh nyei maengc bun wuov nyungc leiz. Ninh mbuo zaangc wuov nyungc wuov, ninh mbuo daaih fih hnangv nyei zaangc Tin-Hungh lorqc, mv baac ninh mbuo ganh ninh mbuo mv zaangc Yesu. Wuov hitv nor Yesu mv gaengh daaih, ninh mbuo mv zaangc Yesu. Mv baac nqa'haav naaic Yesu daaih taux nyei ziangh hoc, ninh sienx liuz Yesu, ninh hnamv daaih ninh yaac fih hnangv nyei oix zorqv nzengc ninh nyei maengc fu-sux Tin-Hungh. Liuz aeqv, ninh maiv dorng jaa, maiv dorng jaa nor ninh gorngv mbuox wuov deix Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh, ninh gorngv mbuo, ninh gorngv naaiv se maiv zeiz hangh mbuo, dongh wuov mbuo mv gaengh maaih jaa nyei mienh caux auv-guaav nor aeqv, mbuo oix zuqc hnamv taux naaiv nyungc jauv. Ninh gorngv nyei se oix zuqc hnamv taux mv deix jauv nyei aqv. Hnamv taux naaiv daaih liuz, mbuo mv dorng jaa nyei mienh naaic, mbuo oix zoux haaix nyungc gunv zoux. Aeqv, mv maaih haaix dauh hangh mbuo, mv haih jangx dongh wuov ninh gorngv deix wuov oc. Auv yaac hnangv nor haih zoux duqv horpc nqox, nqox yaac hnangv nor hnamv daaih oix zuqc zoux duqv horpc auv nyei hnyouv. Liuz mv nzunc hnoi ninh dongh auv-guaav caux ndo wuov sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc nor, mbuo mangc naaic, mbuo yiem naaiv baamh mienh mbuo mangc naaiv daaih buatc nyei oc, buatc mv deix jauv naaic mbuo daaih buatc nzengc nyei oc. Buatc ninh mbuo naaiv mv maaih nyungc haaix dauh gorngv duqv ninh mbuo, ninh mbuo oix mingh fu-sux Tin-Hungh gauh longc jienv jiex yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, ninh mbuo yaac duqv oc. Liuz ninh mbuo oix zoux haaix nyungc gauh longc jienv jiex ninh mbuo baamh gen zoux nyei, ninh mbuo yaac fu-sux Tin-Hungh gauh longc jienv jiex ninh mbuo yaac zoux duqv. Aeqv, mbuo dorng jaa nyei mienh naaiv za'gengh maaih mv deix jauv. Yie hnamv yie nyei maengc naaiv, yie hnamv daaih nor, mv hiuv duqv gorngv mbuo ninh mbuo zoux fin-saeng hoqc Tin-Hungh nyei leiz, zoux Tin-Hungh nyei gong nzengc wuov deix mienh, jiu-baang tengx jienv ninh mbuo, uix jienv ninh mbuo wuov deix mienh nor, yie mv hiuv. Mv baac ei yie naaiv yie ganh nyei maengc naaiv, fu-sux Ziouv naaic maiv ndongc baamh gen nyei longc jienv. Yie ganh gorngv yie ganh. Aeqv, mbuo mienh muoz yie hnamv daaih yaac da'hnangv nor nyei oc. Liuz aeqv, mbuo fu-sux Ziouv naaic, yie sienx gorngv mbuo fu-sux Ziouv gauh longc jienv nor aeqv, mbuo oix zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz weic zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv gauh camv jiex. Zorqv Tin-Hungh nyei zoux ziangx liuz, cingx daaih haih mingh zoux mbuo baamh gen nyei gong. Mv baac nzunc baav naaic dongz sin mbuo daaih hnamv jienv mbuo nyei baamh gen nyei gong mingh hnangv, maiv hnamv taux Tin-Hungh nyei gong, oc, fu-sux Tin-Hungh nyei gong ndaangc, hnamv mbuo baamh mienh orv sin nyei gong ndaangc. Naaiv mbuo zorqv da'gangx, oc, Baulo gorngv nyei naaiv eix leiz naaiv mbuo zorqv daaih da'gangx longc, oc, mbuo da'gangx zoux. Hnangv nor mbuo cingx daaih, Baulo cingx daaih gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo mv gaengh maaih jaa nyei mienh naaic, mbuo mv dungx huaang. Mbuo huaang daaih nor, njang hnoi mbuo mv duqv fu-sux Ziouv nyei ziangh hoc nor, mbuo yaac, mbuo dorng jienv jaa nor, mbuo hnamv daaih gorngv hiuv duqv maaih camv nyungc camv dauh nyei lorqc, camv dauh mienh lunx nyei oc. Yie haiz duqv haiz camv dauh mienh lunx gorngv taux nor gorngv, mbuo mv dorng jaa nyei ziangh hoc naaic mingh zoux leiz-baaix fai mingh baaux nzung hoqc nzung naaic sueih binc mingh. Mv baac meih dorng jienv jaa naaic, mv gaengh duqv fu'jueiv ziangh hoc nor, auv yaac gorngv, auv mv mingh nor mbuo yaac maiv haih mingh, mingh nor dangh ninh yaac haih gorngv mbuo. Ninh haih gorngv mbuo, ninh gorngv nqemh meih mingh lauh fai nqemh meih mingh yaac nduov wuov, yie yaac mv mingh, meih yaac oix mingh. Maaih ziex nyungc jauv mbuo gorngv nzengc lorqc. Duqv fu'jueiv daaih nyei ziangh hoc meih mv tengx jienv auv dorh fu'jueiv, auv zouv lai hnaangx, zouv mv zuqc nyanc, mbuo yaac mienh fu-sux Ziouv, mienh mingh zoux leiz-baaix baaux nzung ceng Ziouv yietc jiex mi'aqv. Hnangv nor, maaih ziex nyungc baeng jienv mbuo nyei maengc, mbuo dorng jaa nyei mienh. Baulo cingx daaih gorngv, ninh mv zeiz hangh mbuo, ninh mv zeiz gorngv daaih hangh Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh. Ninh gorngv daaih mbuox ninh mbuo se hnangv naaiv nor, mv maaih jaa nyei auv-guaav caux wuov dorng, maiv gaengh dorng jaa nyei mienh nyei nor, hnangv nor deix duqv fu-sux Ziouv gauh camv hnangv nor hnangv oc. Liuz mingh jiex mingh wuov 36 wuov yiemc wuov ninh se gorngv, haaix dauh gorngv ziangh sieqv, naaiv nyungc naaiv norm jauv nor, za'gengh yie mbuo hoqc nor maaih mienh naaic camv nyei oc. Baac yie hnamv daaih yie gorngv jienv mingh nor, mbuo haiz bieqc hnyouv nyei nor, bieqc hnyouv mv bieqc hnyouv nor, njang hnoi mbuo daaih naaic nqa'haav. Weic zuqc naaiv mbuo yiem naaiv điện thoại nor ninh aqc duqv nyei oc. Liuz 36 naaiv ninh se gorngv, haaix dauh ninh gorngv nyei jauv naaic, jang ninh gorngv ninh mv haangh nyei aqv, mv haangh naaiv mv hiuv nzunc hnoi ninh cingx daaih gorngv taux naaiv oc. Se gorngv naaic haaix dauh gorngv ziangh sieqv, mv baac haiz ninh zoux maiv horpc bun wuov dauh sieqv ninh nyei hnyouv ba'laqc hnamv haic, ziouc ndongc haaix oix zuqc zoux yietc diuc haaix nyungc gunv bun ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux, sueih ninh mbuo gitv huon aqv. Ninh mbuo maiv baamz zuiz. Naaiv norm dorngx naaiv mbuo mangc gaax oc. Mbuo mangc gaax naaiv deix, naaiv nyungc naaiv norm eix leiz naaiv ninh gorngv haaix nyungc. Naaiv ninh gorngv taux nyei jauv se dongh wuov mv gaengh dorng jaa nyei mienh, gorngv ziangh auv nyei mienh. Liuz aeqv, ninh haiz maaih yietc nyungc jauv naaic ninh haiz hnangv mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaiv, ninh maaih hanc nyei jauv oc. Ninh haiz oix dorng, oix mv gaengh taux ziangh hoc fai, naaiv yie haiz ninh mbuo njaaux nyei jauv ninh mbuo gorngv maiv gaengh taux dorng jaa ninh mbuo gapv huon nyei ziangh hoc, ninh hnangv gorngv nyungc zeiv gorngv mbuo dingc ziangx, dingc ziangx haaix norm hnoi, haaix norm hlaax, haaix norm ziangh hoc, liuz mbuo dorh ninh mbuo gapv huon, mbenc hnaangx nyanc, mbenc cing-jaa hnaangx nyanc. Nor mv gaengh taux norm ziangh hoc, mv dauh dorn fai mv dauh sieqv, ninh haiz oix juangc yiem aqv. Juangc yiem aqv nor aeqv, ninh mbuo hnangv nor njaaux oc. Ninh mbuo gorngv, mbuo tengx ninh mbuo mingh wuov buoqc zaangc nyei biauv fai leiz-baaix biauv naaic, ninh mbuo mv dorngc haaix nyungc leiz, mv dorngc jiu-baang nyei leiz fai mv dorngc Tin-Hungh nyei leiz, mv caux doic bueix ndaangc. Nor ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix juangc dorngx yiem aqv. Naaiv ninh mbuo hnangv nor nor mbuo nyei jiu-baang fin-saeng naaic oix zuqc mingh tengx ninh mbuo, dorh ninh mbuo yiem naaic leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix gapv huon liuz, bun ninh mbuo juangc jienv yiem. Dieh hnoi mbuo daaih maanc mbenc hnaangx nyanc yiem nqa'haav. Naaiv ninh mbuo njaaux nyei jauv se hnangv nor. Ninh mbuo buatc taux mv kang jauv naaiv se hnangv nor gorngv, ninh nyei eix leiz se hnangv nor nyungc oc. Liuz ninh mbuo, naaiv Baulo ninh gorngv mengh nyei oc, zuqc sueih binc ninh mbuo gitv huon aqv. Gitv huon aqv se eix leiz se gorngv sueih binc ninh mbuo gitv huon se tengx ninh mbuo gitv huon, gitv jienv huon, bun ninh mbuo juangc yiem aqv. Da'nyeic hnoi daaih maanc mbenc. Hnangv mbuo ei mbuo pou-tong baamh mienh naaiv mbuo oix zuqc mbenc donx hnaangx daaih bun wuov mbuo nyei laangz zaangc jiu-baang doic fai mbuo nyei doic naaic caux jienv mbuo nyanc hnaangx. Liuz mbuo oix zuqc hnangv nor. Nor hnangv nor deix nor Baulo gorngv naaiv se dongh naaiv oc. Liuz aeqv, jiex mingh wuov, ninh gorngv, mv baac se gorngv haaix dauh m'jangc dorn liepc dingc hnyouv, i nyungc jauv oc, liepc dingc hnyouv naaic mv longc, liepc dingc hnyouv maiv maaih haaix nyungc aapv ninh, ganh yaac haih gunv duqv ganh ninh, ninh yaac dingc maiv longc ninh gorngv ziangh wuov dauh sieqv. Naaiv dauh yaac zoux duqv horpc nyei, se weic zoux duqv horpc nyei se ninh gorngv taux zoux duqv horpc nyei se hnangv se gorngv mbuo haiz maaih haaix nyungc daaih caux wuov dauh sieqv fai maiv nangc horpc jaax eix leiz fai mbuo jiu tong caux ninh nor, lauh daaih nor haiz ninh nyei eix leiz caux maiv horpc hnangv gorngv mbuo longc jienv jaax nor aeqv, haih maaih wuov la'nyauv nyei sic fai haih maaih ciouv nauc nyei jauv fai hnangv haaix nor deix mbuo gorngv nzengc oc. Maaih ziex nyungc jauv nyei. Maaih deix mbuo buangh zuqc ih jaax nyei ziangh hoc nor mbuo buangh zuqc wuov, maaih deix naaic zoux mengh dauh ciouv nyei jauv oc. Mengh dauh ciouv nyei jauv se hienx nyei jauv. Mbuo hiuv dingc hiuv duqv ninh nyei jauv fai hnangv nor deix daaih nor mbuo haiz mv oix longc. Longc ninh daaih nor haih maaih waac, maaih mbuo hmuangv doic naaic haih maaih nzaeng fai maaih nyungc waac nyei maiv horpc nyei jauv nor, Baulo gorngv naaic mbuo mv longc yaac daaih horpc nyei wuov nyungc wuov oc. Mbuo leih mbuo, mbuo dingc hnyouv nor mbuo mv longc yaac ninh yaac mv wuov horpc nyei. Baulo gorngv yaac horpc nyei oc. Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz ninh gorngv se mbuo mv longc naaic ninh yaac horpc nyei nyungc oc. Hnangv dongh naaic nyungc naaic mbuo tuix mingh hnangv mbuo mienh naaiv mbuo gorngv tuix, tuix mingh naaiv mv longc aqv. Naaiv mbuo aengx da'nyeic hnoi mbuo aengx ga'lengc ganh dauh naaic, mbuo aengx ga'lengc gorngv ganh dauh naaic ninh yaac mv dorngc haaix nyungc nyungc wuov, ninh yaac horpc nyei nyungc oc. Ninh gorngv mv baac se gorngv haaix dauh m'jangc dorn naaic liepc dingc hnyouv, yaac maiv maaih haaix nyungc aapv ninh ganh, yaac haih gunv duqv ganh. Ninh yaac dingc hnyouv maiv longc ninh gorngv ziangh wuov dauh sieqv, naaiv dauh yaac zoux duqv horpc nyei ni oc. Liuz 38 wuov yiemc wuov ninh gorngv, hnangv naaic, haaix dauh gorngv ziangh sieqv yaac za'gengh longc zoux auv, wuov dauh zoux duqv horpc. Mv baac haaix dauh gorngv ziangh sieqv nqa'haav dingc maiv longc, wuov dauh corc zoux gauh longx. Nyei eix leiz se hnangv nor. Gorngv ziangh hnangv jiex gorngv nor oc. Gorngv ziangh ninh haiz horpc nyei, oix longc nyei, longc duqv nyei, mv baac ninh haiz eix leiz ziex nyungc eix leiz nyei jauv. Mbuo zoux nyei sic fai wuov dauh sieqv zoux nyei sic fai dorn zoux nyei sic, ninh haiz oix nyei naaic, ninh longc yaac duqv. Se gorngv ninh haiz maaih yietc nyungc jauv naaic, ninh wuov dauh sieqv fai wuov dauh dorn naaic, mbuo gorngv liemh sieqv liemh dorn aqv oc. Sieqv haiz maiv oix dorn, dorn haiz maiv oix sieqv nyei maaih yietc norm dorngx, yietc nyungc jauv, ninh buatc longc daaih ninh haiz norm dorngx naaic piatv ndutv, zoux fai daaih bun ninh haiz maiv buangv hnyouv fai mv horpc hnyouv nor, ninh dingc hnyouv, ninh haiz taux naaic norm ziangh hoc naaic, dongh norm qangx naaic, m'deix qangx naaic, ninh longc jienv naaic ninh haih jeiv duqv ndutv nyei, haih simv duqv ndutv nyei. Wuov nyungc mbuo longc yaac maiv benx haaix nyungc. Naaiv mbuo longc jienv ninh haih, mbuo yaac haih simv naaic deix jauv nyei nyungc. Baulo gorngv nyei. Liuz se gorngv mbuo haiz maiv horpc nyei nor, mbuo guangc mbuo nduov, mbuo guangc mingh oc. Guangc mbuo mv longc aqv nor, ninh mbuo tuix mingh mv longc aqv nor, ninh gauh longx, gauh longx jiex, yaac zoux mbuo yaac gauh horpc jiex. Se gorngv ninh, Baulo gorngv nyei leiz naaic se gorngv hnangv gorngv mbuo longc daaih naaic, njang hnoi mbuo maiv jangx zaic, mbuo mv jangx zaic mbuo baamh mienh naaiv zeiz nyei, mbuo maiv jangx zaic. Se gorngv norm dorngx naaic yie funx jienv yie mv gorngv dongh wuov ninh hnangv beiv taux mv dauh sieqv naaiv, yie hiuv duqv gorngv ninh mengh dauh naaic hnangv nor, maaih deix mengh dauh hnangv nor deix maiv longx. Fai yie wuov zanc yie buatc ninh nyei eix leiz naaic yie mv oix. Liuz yie zungv gorngv camv nzunc, yie caux ninh jiu tong naaic, yietc nzunc baav yie zungv gorngv camv nzunc nyei. Meih norm dorngx naaiv meih oix zuqc zorc. Se gorngv yie caux meih longc jienv nor, meih oix zuqc zorc norm dorngx. Mv zorc nor yie caux jienv meih naaic nziex haiz yie mv horpc nor, mbuo haiz mbuo la'kuqv mingh wuov nzunc hnoi yie hnamv jienv dongh naaic deix jauv naaic yie mv zoux aqv, yie mv gorngv aqv. Hnangv gorngv dorng jienv jaa naaic yie mv gorngv naaic weic zuqc wuov zanc yie mbuo gorngv jiex nyei. Mv baac ih nzunc hnoi mbuo longc daaih nor mbuo corc aengx dorh naaic norm dorngx daaih aengx maaih qangx mbuo nzaeng jaax fai deix baav naaic mbuo aengx zorqv norm dorngx daaih gorngv nzunc wuov nyungc waac. Liuz mbuo zoux daaih naaic ninh la'nyauv mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz oc, hmuangv doic gu'nyuoz. Liuz Baulo gorngv nyei eix leiz se gorngv mbuo haih ngaengc jienv mv longc aqv nor, meih guangc mingh nor, mv maaih norm dorngx naaic daaih kangh zuqc meih nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Longc jienv nor ninh mv maaih, ninh haih kangh, haih maaih norm dorngx naaic kuonx zuqc meih. Se gorngv meih mv longc nor, gauh longx jiex oc, gauh longx jiex. Ninh gorngv gauh longx oc hnangv nor. Liuz jiex mingh wuov 39 yiemc se gorngv nqox corc, mv zeiz, 38 lorqc. Zeiz nyei 39 oc. Naaiv mbuo gorngv mv norm dorngx ninh gorngv taux auv-guaav nyei jauv caux nqox nyei, nqox-guaav nyei jauv, mbuo liemh gorngv jienv nqox-guaav auv-guaav nyei jauv oc. 39 naaiv ninh se gorngv nqox corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, auv maaih dorng jaa nyei leiz ndoh jienv. Naaiv se njaaux taux mbuo, ninh yietc nyungc jauv njaaux taux mbuo maaih auv maaih nqox nyei mienh se maaih dorng jaa nyei leiz gunv jienv mbuo. Mbuo cuotv ga'nyiec naaiv hnangv fih ndaangc mbuo gorngv nor, cuotv ga'nyiec buatc biangh buatc biouv maiv zeiz mbuo nyei oc. Naaiv se maaih, meih maaih meih nyei jaa gunv jienv meih nyei oc. Se gorngv meih cuotv mingh meih buatc naaiv deix naaiv, meih corc ginv ninh daaih nor, meih dorngc Tin-Hungh nyei leiz oc. Liuz mv baac nqox daic mingh mi'aqv nor, auv maiv zuqc dorng jaa nyei leiz ndoh aqv ni. Wuov nzunc hnoi haaix dauh ndoh? Mv maaih haaix dauh aqv oc. Auv, nqox daic mi'aqv, mv maaih nqox gunv ninh aqv, mv maaih dorng jaa nyei leiz gunv ninh aqv. Auv yaac fih hnangv nyei, daic mingh nqox mv maaih dorng jaa nyei leiz gunv ninh aqv. Ninh sueih bieqc oix longc haaix dauh longc duqv oc. Baulo gorngv oix longc haaix dauh zoux auv yaac duqv. Mv baac da'faanh haaix nyungc? Baulo nyatv mbuo hnangv nor, da'faanh sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Se gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, longc daaih hnangv nor, maaih la'nyauv nyei sic nyei oc. Baulo gorngv haih maaih la'nyauv nyei oc. Naaiv yie duqv buatc jiex nyei oc, duqv buatc jiex nyei. Mbuo maaih deix mienh muoz yaac duqv buatc jiex nyei lorqc. Hnamv daaih mbuo sienx daaih ndau wuov ndau Yauh Taeng youz yaac fih hnangv nyei, ninh haih duqv buatc jiex nyei. Yie hiuv duqv gorngv ninh buatc jiex naaiv deix jauv nyei oc. Mv baac ei yie mangc, se gorngv ninh maiv longc nqox nor, ninh gauh maaih njien-youh. Yie yaac hnamv daaih yie maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Naaiv Baulo gorngv naaiv deix jauv naaiv ninh gorngv, ninh hnamv daaih ninh hnangv nor gorngv, ninh hnangv nor deix mbuox ninh Ko^lin^to jiu-baang naaiv, ninh hnamv daaih maaih Singx Lingh caux jienv ninh yiem nyei wuov nyungc wuov, ninh gorngv setv mueiz naaiv oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux naaiv deix jauv se longc jienv nyei, se mbuo oix gorngv nyei se taux mv gaengh dorng jaa nyei mienh. Mv gaengh dorng jaa nyei mienh hnangv nor dorng jaa horpc Tin-Hungh nyei leiz. Baulo yaac gorngv, mbuo baamh mienh mbuo daaih oix zuqc dorng jaa, oix zuqc maaih dorng jaa nyei, mv baac hnangv nor deix horpc. Hnangv jai gorngv wuov oc, naaiv gu'nguaaic naaiv oc, ninh gorngv naaiv deix, wuov 37 yiemc naaiv oc, ninh gorngv nor oc, mv baac se gorngv haaix dauh m'jangc dorn liepc dingc hnyouv, wuov ninh gorngv ziangh sieqv fai haaix nor naaic ninh liepc dingc hnyouv ninh mv longc nor, naaic deix jauv naaic ninh maaih sic. Mbuo hnamv daaih Baulo gorngv nyei eix leiz naaic se maaih mbuo nyei caux jienv dauh jai gorngv mbuo gorngv caux dauh doic naaic ninh maaih jauv nyei nyungc wuov oc. Liuz da'nyeic nyungc se auv-guaav nyei jauv se taux ninh Baulo gorngv nyei jauv se wuov, mbuo maaih auv maaih nqox nyei mienh, maaih dorng jaa nyei leiz gunv jienv mbuo. Se gorngv mbuo auv nqox mv ziangh seix zaangc aqv, mv yiem naaiv baamh gen aqv, nzuonx tin-dorngh mi'aqv nor, mbuo longc ganh dauh nqox yaac duqv nyei wuov nyungc wuov. Baulo gorngv nyei se dongh naaiv. Ninh gorngv setv mueiz ninh se gorngv taux naaiv se Singx Lingh dorh jienv ninh gorngv, maiv zeiz ninh ganh dau ninh mbuo nyei waac, se maaih Singx Lingh, ninh hnamv daaih maaih Singx Lingh dorh jienv ninh dau ninh mbuo nyei waac, dau Ko^lin^to jiu-baang mienh nyei waac hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaiv muonz mbuo nyei ziangh hoc se jaa-jaang horc hnangv oc. Jaa-jaang horc. Naaiv mbuo nyei ziangh hoc se jiex daaih mbuoqc naaiv oc. Mbuo gorngv nyei naaiv deix jauv nor se mbuo haaix dauh maaih haaix dauh oix naaic taux naaiv deix jauv nyei fai? Maaih deix ziangh hoc nyei oc. Ih muonz mbuo gorngv nyei maaih biei nyungc jauv mbuo, biei, zeiz nyei oc, biei nyungc, biei kang taux mbuo nyei jauv yiem naaiv, mbuo nyei yiem naaiv seix zaangc mbuo, mbuo yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei fingx. Yie gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei fingx. Da'yietv kang oc, da'yietv kang se gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei fingx. Mbuo haih mbuo buangh nyei sic se, doix jangx mbuo gorngv taux jiex wuom nyei leiz wuov, jiex gatv nyei leiz wuov, jiex gatv nyei leiz nyei jauv. Liuz caux zoux nouh nyei jauv se hnangv mbuo gorngv mbuo nyei, mbuo naaiv mbuo zoux bou oc, zoux bou fai mingh tengx gan mienh zoux gong bietv nyaanh bietv zinh bietv nyaanh longc nyei jauv. Liuz maaih naaiv deix, maaih da'yietv nyungc jauv se jienv gauh jienv jiex se dongh jiex gatv nyei leiz naaic mbuo mv maaih, mv baac mbuo maaih taux guaax daang zoux haaix nyungc nyei jauv wuov oc. Naaiv deix jauv zoux ndaangh zoux nduov wuov douc sai nyei jauv. Naaic deix jauv naaic yiem taux mbuo Iu-Mienh nor mbuo maaih nzutc baav naaic mbuo haih buangh nzutc naaic deix nor mbuo haih nduov wuov dorh daaih kuonx jienv mbuo nyei hnyouv oc. Liuz da'faam nyungc se njaaux taux mbuo, Baulo njaaux taux mbuo nyei auv-guaav nyei, nduov wuov auv-guaav caux maiv dorng jaa nyei mienh se hnangv nor yiem, hnangv nor horpc Tin-Hungh nyei jauv. Liuz maaih, ninh aengx maaih taux da'feix nyungc maaih taux mbuo nyei maaih jaa nyei mienh. Naaiv mbuo hnangv nor deix haih nduov wuov zoux duqv horpc mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv, mbuo hnangv nor deix haih maaih bun jaiv taux yiem naaiv Ging-Sou nyei jauv, ninh njaaux taux mbuo nyei jauv. Mbuo maaih jienv auv maaih jienv nqox nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor deix longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc, longc duqv horpc mbuo yiem seix zaangc nyei jauv oc. Naaiv za'gengh aqc nyei, yie buatc naaiv za'gengh aqc nyei, yiem mbuo maaih jaa nyei mienh naaiv gengh aqc nyei oc. Mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, hnangv jiex gorngv nor, zoux domh fin-saeng ninh mbuo njaaux yiem jiu-baang, maaih jiu-baang mienh uix beuv ninh mbuo mingh wuov deix wuov yie mv hiuv. Deix naaiv yie mv hiuv. Mv baac fin-saeng faix nyei, jiu-baang faix nyei, mienh uix mv beuv nyei mienh, mv maaih haaix dauh uix nyei mienh nor, fu-sux Tin-Hungh nor, nyungc zeiv gorngv taux hnangv yie mbuo jiu-baang nyei fin-saeng naaiv, yie mbuo uix mv junh. Ninh corc aengx zuqc mingh zoux baamh gen nyei gong ziex nyungc nyei nor, za'gengh baac aqc nyei. Za'gengh fu-sux Tin-Hungh nyei jauv za'gengh aqc nyei. Mv deix jauv naaiv hnangv nor. Liuz mv baac mbuo hnangv haaix nor deix mbuox Tin-Hungh gorngv, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih maaih qaqv zoux duqv horpc mbuo nyei Ziouv hnangv. Mv haih haaix nor zoux oc, weic zuqc mbuo yiem baamh gen seix zaangc nyei jauv nyei ziangh hoc. Liuz mbuo dongh wuov mv gaengh dorng jaa nyei mienh nyei jauv, mbuo hnangv nor deix haih yiem horpc Tin-Hungh nyei leiz. Yie duqv buatc taux mv gaengh dorng jaa nyei mienh naaiv, maaih deix naaic ninh mbuo mv oix longc wuov dauh dorn, mv baac weic wuov dauh ninh mbuo nyei die maa aapv, aapv nyei jauv oc, aapv ninh mbuo dorng jaa caux wuov dauh dorn. Nqa'haav daaih wuov dauh dorn mv oix longc, wuov dauh dorn guangc, guangc jaax. Mbuo dorng jaa liuz nor mbuo mv haih guangc aqv. A'hmuangx mbuo hoqc wuov, se gorngv mbuo guangc nor mbuo benx dongh wuov leih auv leih nqox nyei mienh nor, mbuo aengx longc nor benx mbuo dorngc Tin-Hungh nyei leiz oc. Tin-Hungh mbuox mbuo mv dungx guangc, meih maaih auv mv dungx guangc auv, mv dungx leih auv leih nqox. Hnangv nor nor mbuo longc jienv mbuo aengx guangc mingh nor, mbuo mv zoux, mbuo mv haih zoux mv horpc Tin-Hungh aqv. Liuz mbuo gauh longc jienv jiex mbuo oix zuqc hnangv nor mangc gaax haaix nor haih horpc. Mbuo cingx daaih dongh wuov dorng jaa daaih mbuo nyunc laengz gorngv mbuo mv guangc aqv oc, nor mbuo cingx daaih haih longc. Mbuo njaaux mbuo nyei jiu-baang mienh, njaaux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei dorn-jueiv hnangv nor oc, njaaux mbuo nyei jiu-baang nyei mienh lunx mienh, mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo dorng jaa se maiv zeiz dorng daaih weic zoux haaix nziaauc. Dorng jaa se Tin-Hungh liepc daaih. Tin-Hungh bun mbuo oix zuqc hnangv nor deix dorng duqv horpc. Meih haiz mv oix dorng jaa nor, meih gunv leih guangc hnangv Baulo gorngv nor haih, nduov wuov gunv nduov wuov guangc aqv oc. Guangc mv dorng, mv caux ninh zoux doic, mv caux ninh dorng jaa nor gauh longx. Mbuo nduov wuov tuix mingh, hnangv mbuo gorngv naaic norm ziangh hoc naaic mbuo tuix waac fai, tuix waac mingh fai tuix mbuo nyei, mbuo caux ninh laengz gorngv zoux nduov wuov zoux doic, zoux auv zoux nqox, mbuo tuix aqv. Mbuo weic zuqc mbuo mv gaengh juangc bueix, mv gaengh juangc dorngx yiem nor, mbuo mv gaengh dorngc Tin-Hungh, mv gaengh benx cai benx doix zien oc. Baac mbuo dingc hnyouv benx mbuo hnamv nyei doic. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih simv maiv ndutv dongh wuov deix jauv nor, mbuo haiz mv oix longc fai hnangv nor naaic, mbuo haiz maaih haaix dauh aapv jienv mbuo fai deix jauv naaic mbuo zuqc nduov wuov guangc nqoi mingh, mbuo mv dorng aqv oc. Liuz mv dorng jaa caux ninh nor gauh longx. Se gorngv meih haiz meih dorng jienv jaa caux ninh dongh deix jauv naaic meih haiz guangc duqv ndutv nyei, ninh yaac guangc duqv nyei, mbuo laengz gorngv mbuo deix jauv naaic mbuo guangc nyei, mbuo mv longc. Mbuo jiex liuz naaic mbuo maaih haaix naaiv sic fai maaih mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic nor, yiem mbuo nyei hmuangv doic naaic mbuo buangh zuqc nor mbuo guangc aqv, mbuo mv longc aqv. Mbuo mv dorh daaih gorngv, mv dorh daaih dongh wuov caux mbuo nyei hmuangv doic naaic fiuv-nzaeng fai caengx nyei jauv nor, mbuo laengz duqv naaic nyei nor, mbuo dorng jienv dorng nor bieqc daaih longx nyei oc. Baulo gorngv naaic daaih dongh wuov horpc nyei. Liuz se gorngv meih mv longc nor, meih haiz maaih mv yaauc nyei jauv nor, meih haiz mv oix longc nor, meih guangc mingh naaic gauh longx oc. Liuz dongh wuov setv mueiz wuov ninh gorngv taux wuov auv-guaav nyei jauv, auv-guaav caux nqox-guaav nyei jauv, mbuo gorngv taux liemh jienv nqox-guaav nyei jauv oc. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv mv deix jauv naaiv se benx daic mingh nyei, nqox daic mingh fai auv daic mingh hnangv, maiv zeiz leih. Yie oix gorngv mengh mbuox mbuo, mv zeiz leih fai leih guangc mingh nyei mienh. Se gorngv mbuo leih guangc nyei mienh naaic, mbuo mv haih gorngv naaic ninh benx auv-guaav, naaic ninh benx auv-leih. Hnangv se gorngv ninh nyei nqox mingh mingh hnangv nor, mbuo heuc auv-leih. Mbuo mienh naaiv oc, mbuo mienh nyei waac heuc auv-leih. Leih guangc mingh hnangv, mv zeiz daic, mv zeiz daic guaav mingh wuov nyungc. Liuz ninh nyei auv corc ziangh jienv nyei ziangh hoc ninh yaac benx nqox-leih hnangv. Ninh mv zeiz nduov nqox-guaav hnangv nor. Ih muonz mbuo nyei ziangh hoc se yie gorngv nyei se maaih mbuoqc naaiv. Haaix norm dorngx mv bieqc hnyouv nor, dingh hnoi mbuo heuc daaih naaic yie oc. Heuc daaih naaic yie. Zeiz nor nduov mbuo haih dorngc haaix norm dorngx nor mbuo Tin-Hungh nyei waac naaiv za'gengh longc jienv nyei. Yie gorngv jiex mi'aqv, baac yie gorngv jienv mingh naaic yie mv hiuv duqv cuotv haaix. Mbuo buatc dorngc nyei dorngx naaic mbuo buatc ndaangc, yie buatc nqa'haav. Hnangv nor, yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz hnangv nor. Liuz mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo ih muonz norm ziangh hoc mbuo duqv hitv njiec naaiv mbuo daux gaux mbuox Tin-Hungh dorh mbuo hnangv nor haih longc duqv horpc naaiv deix Ging-Sou nyei waac naaiv gengh buatc taux yiem mbuo nyei seix zaangc naaiv, Baulo njaaux naaiv Ko^lin^to jiu-baang naaiv, njaaux zuqc mbuo nyei maengc naaiv gengh longc jienv nyei oc. Mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec Ziouv, ih muonz yie mbuo a'hneiv haic aengx duqv Ziouv bun yie mbuo maaih naaiv norm qangx, maaih norm ziangh hoc daaih gapv jienv doic yiem naaiv hoqc taux naaiv Ko^lin^to nyei fienx, njaaux taux yie mbuo yiem seix zaangc nyei jauv hnangv nor haih yiem horpc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, meih bun Singx Lingh bun naaiv nduov wuov Baulo fin-saeng, yaac da'yietv meih bun Ko^lin^to nyei zingh nyei jiu-baang duqv maaih naaiv deix sic cuotv daaih. Naaic taux naaiv nduov wuov Baulo fin-saeng, Ziouv meih nyei bou, ninh Ziouv nyei bou duqv dau taux ninh naaiv deix naaiv norm jiu-baang, weic bun yie mbuo duqv ih zanc yie mbuo yiem naaiv seix zaangc, yie mbuo haih hiuv duqv, haih bieqc hnyouv, haih duqv bieqc naaiv deix, duqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih doqc, duqv naaiv deix Ziouv nyei waac daaih njaaux yie mbuo hnangv nor haih zoux horpc Ziouv nyei leiz. Ziouv aac, naaiv yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ih muonz yie mbuo duqv hoqc taux naaiv da'cietv zaang, yiem 17 yiemc mingh taux nzengc naaiv zaang Ging-Sou mi'aqv. Ziouv aac, hnangv naaiv tov Ziouv Singx Lingh, ih muonz yie mbuo hoqc nyei jauv, Ziouv duqv buatc mi'aqv. Haaix norm dorngx yie mbuo hoqc daaih gorngv daaih, dongh wuov yie gorngv nyei, cuotv Ziouv nyei waac, cuotv Ziouv nyei Ging-Sou wuov deix, Ziouv daaih hiuv nzengc. Ziouv aac, hnangv naaiv tov Ziouv bun yie mbuo maiv dungx bieqc hnyouv dorngc dongh wuov yie mbuo gorngv nyei dorngx, lengc jeiv nyei, dongh wuov Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv zorqv zaangh jienv yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih dorh daaih longc duqv horpc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv. Ih muonz yie mbuo hoqc nyei se njiec mbuo naaiv. Tov Ziouv tipv qaqv, tipv ziangh nduov wuov cong-mengh bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh yiem njiec haaix norm dorngx. Yie mbuo yiem go nyei yietc dauh yiem norm dorngx, mv baac yiem naaiv phone yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Naaiv za'gengh longx jiex, Ziouv aac. Naaiv meih nyei cong-mengh, meih nyei za'eix, meih nyei buonv-zeic, meih zoux daaih nyei sic, yie mbuo za'gengh mbuoqc horngh haic, Ziouv aac. Yie mbuo za'gengh ceng haic Ziouv. Ih muonz yie mbuo doqc nyei, yie Ziouv nyei waac duqv njiec mbuo naaiv. Naaiv norm ziangh hoc tov Ziouv ziux goux biou jienv mouz dauh nyei ziangh maengc. Ziouv nduov wuov biou jienv, zuov jienv yiem naaiv yie mbuo, yie mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, yie mbuo ging jienv hnyouv tongx taux Ziouv daaih nyei hnoi, yie mbuo dauh dauh duqv buatc Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo duqv hitv njiec. Se gorngv haaix dauh nyei sin zaangc maiv wangc siangx, buangh zuqc baengc, buangh zuqc nyungc jauv, buangh zuqc qiemx zuqc cong-mengh, tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en bun dauh dauh nyei ziangh maengc haih duqv zipv dongh wuov yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc jauv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo duqv hitv njiec, tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh aac, maaih deix bieqc bieqc cuotv cuotv nyei mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv oix hoqc fai hnangv nor oc. Mbuo naaiv Ging-Sou nyei jauv naaiv yie hoqc, yie gorngv nyei se cou-cou nyei jiex. Mv baac maaih mienh naaic nduov, ninh mbuo gorngv muonc nyei oc. Liuz naaiv maaih deix daaih liouh daaih mv bieqc ni oc, nziex cietv aac. Nziex cietv ganh zuqc haiz gorngv gorngv mv duqv nyei mv bei. Maaih nyungc fai? Da'yietv Ko^lin^to da'cietv zaang oc. 17 yiemc mingh oc, 17 yiemc mingh taux, jang meih bieqc nqa'haav fai? Nyei meih, Da'yietv Ko^lin^to, Da'yietv Ko^lin^to da'cietv zaang 17 yiemc mingh taux nzengc naaic zaang mingh oc. Nzengc zaang mingh, mingh taux wuov